Ra leboga botsadi, ra leboga. Pele ga re simolla go na le mongwe wa BM e tshweu o tlogetse di-lights di le on. A taboge go ira lo re tloga re tlogela kwa. Thank you. Re tla tsa thapelo ka moruti mme thulaganyo ke gore tla re ga re setse re e be le tswella ka go ka difela tsone tseo a dire. Thank you. A robeng ditlhogo re rapeleng morena re lebogela mosepele o re gorogileng fa Jehova ke re modimo tswella o sofatse re neela wena mabogong a gago Kriste a tirelo e tsamaye sentle le ka leina la gago le le maatla la Kgosi Jesu wena motlhodi wa legodimo le lefatshe a tsotlhe di tsamaisiwe ke wena ka lerato Morena a re amen. Amen. A di tingata di tsamaya le marona di heletse botsadi. Di tsamaya le botsadi. Sorry. Di siana. Okay. Re ka tswalla ka difela botsadi. To see
a ratumalaneng mme ka jaanong mo sebakeng se re tsena mo nakong ya go boloka mme re tla boloka ka mantswe a reng nya jaanong keresete Jesu o tsositswe mo baswing e le lebutswa pele la ba ba robetseng gonne re ka loso le tsile ka motho go tsoga ga baswi le gone go tsile ka motho gonne jaaka botlhe ba swa ka tame go ntse jalo botlhe ba tla tshedisiwa ka keresete gonne o na le go busa fela a ba tla tsamaye a beye baba botlhe ba gagwe fa tlase ga dinao tsa gagwe mmaba wa bofelo yo tla nyelediwang ke loso jana ba getso ke bua lefoko le kare nama le madi ke dilo tse se ka sekeng tsa rua bogosi jwa modimo mme le gone go bola ga go ka ke ga rua bosaboleng bonang ke lo bolelela bosa itsiweng ga re kitla re robala rotlhe mme re tla fetola rotlhe fela ka gangwe fela ka lobaka la lonaka lwa bofelo gonne lonaka lo tla gebeletega mme baswi ba tla tsusiwa ka mo go sa boleng mme rona re tla fetolwa gonne mo go bolang mo go na le go apara bosa boleng le mo go swang mo go na le go apara bosa sweng e tla re mo go bolang go sena go apara bosa boleng le mo go swang go sena go apara bosa sweng go tla diragala lefoko le go kwadilweng go twe loso le meditswe ke phenyo ke sone seo borra mabiletsa lo tlhomame lo nitame lo ntse le totofetse mo tirong ya morena ka metlha yotlhe ka lo itse fa tiro ya lona e se kitla e nna lo fela mo moreneng a re amen ke sone seo re boloka mmele wa motsadi wa rona ausi pona mabiletsa mme re mmoloka mo ineng la rara le morwa le moya o boitshepo re a moya wa gagwe o robale ka kagiso ha re dumela a re amen modimo a le thuse ke tla dira jana ba lo tlebe lo eletsa ha o na le nonofo le bokgoni jwa go ka dira jalo o sa patelediwe o eletsa go ka latlhela mmu re tlebe re go file sebaka se gore o ka dira jalo tswetswe se pateletse ha o sa kgone dula fela mo hatshe mme ha le gore o na le nonofo ya go ka dira jalo tla o dire jalo modimo mme a go thuse mme jaaka batle ba dira jalo morago ba getso re tla patagana mme a be re ka kgona go boloka mmogo ka bangwe hela jwa pelo mme re dire jalo ka moao le mongwe le lorato ra mogana dihela re di opela ka tumelo fa re itse di na le bokgoni jwa go ka re gomotsa jaanong a re dire jalo ba getso modimo a re thuse yes borre jaanong ra tumalaneng re ka tswella ka go dira tiro ya poloko
Date of birth 7/03/1991. Date of death 23/03/2025. Date of burial 29/03/2025. Rest in peace. Bonama village. Date of birth 15/04/1957. Date of death 25/03/2025. Date of burial 29/03/2025. Rest in peace. Ke tla kopa se fela be re kopa malebo mo kgotsing. Oh
ke a leboga Phuthego wa Modimo a re atameleng bomme re tle re wetse le lona borre a re atameleng Botsadi, go se a bua ba le kgakala. ratimalane e be ke kope re borre le role mme ebile nne la bohelo le rwala mo mabitleng mo taung ga go rwale ha re tsena mo mabitleng yaanong ke kopa re lona baagi ba taung tsang boikarabelo ba kgannye le se ka la tlhola le bapile le batho ba rwele dikepese a e ka re ke kwa ga mmapereko nnyaa ga go a tshwanela go nna jalo beso nte ke tlotle motlotlege mopalamente wa kgaolo ya ga Malete re Mabeo ke go lemoge borara jo bogano ke le lemoge le lona botsadi jo malapa a mabedi bora Swarte le bora Mabiletsa le tshika yotlhe le lona ke le lemoge baruti ba me ke a le lemoga le lona Phuthego ya Modimo ke a dumedisa ka leina le legolo la Jesu Kriste ke a dumedisa ka leina le legolo la Jesu Kriste re supe botshelo botsadi ntle ke tse sebaka se boemong jwa ga Kgosikgolo botsadi go tsisa ditebogo re sa lebogele dintsho mme re lebogela tirisanyo e re ntse re tshwarane ke one mo malatsing a sa tswa go feta go fitla tsatsi la gompieko gore e be re kgonne go tla go boloka botsadi jo jwa rona mme re ka rotloetsa gore a re tswelleng ka one moao wa tshwaragano go se rusiwang teng a re bone gore re emana nokeng yaanong a re tswelleng ka one moao ba ga Malete re ntse re tshwaragane mme ke dumela gore ka tshwaragano e le supileng mo tsatsing la gompieko le supa gore le bana ba motho a le mongwe hela re tla tswelela ka yone mme ke re a re tle re boeleng ko gae botsadi ka tsamaiso e teng e re tswang mo mabitleng ka yone ya go tlotla a re direng jalo ba ga Malete mme ke re ke akalo botsadi ke le lebogile le ka moso a bana ba botsadi jwa rona bo robale ka kagiso go motsegang ba ga Malete ke a leboga Ka se hela re tla tsa tshegetso go a ruting. o kopa se fela ga tle re tse tshegofatso Tsulela, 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 moya, tsulela, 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 moya, Baba Jesu, dipelo tsa rona, Jesu, tsulela, moya, Baba, tsulela, moya, A re amogeleng tshegogatso ka dipelo tse di tlhokang. Modimo rra mothata yotlhe re a go leboga re go lebogela tsotlhe tse o di diretseng ha e sale go nna le botlhoko bo go simologa ko malapeng ba ba ne ba gomotsa re a go leboga gore ile wa ba thusa ba neela nonogo ya go gomotsa re go lebogela le go goroga ha le nnaelano e kana-kana e re kgonneng gore re bereke mmogo morena re a go leboga mme ra re a kopa morena romela baengele ba gago go tla go disa motse ona ka bobedi jwa one go itlhelela lena ka legabeletega go tla gape go tla go ba tsosa gore ko leng teng le wena ba nne le wena re go lebogile morena ka lekalo ra re ka tshegogatso ya gago morena re Jesu Kriste lerato la Modimo rara ka balano ya boitshepo dintlanyana tsa puso ya legodimo masego otlhe a sale le motse ona a ba bolle le ba bollang le go ya gongwe le gongwe kutlong tse nna tsa lehatshe re lopa jaana leine le le maatla la ga Kgosi Jesu a reng amen amen ka go iswa modimo bele batho ke solofela gore ga gona ope o
O rogodiseng.